A very cold nga day and evening kada kayo kakabsat. Kaya tayo kiniapo for before mapantayo iti transition iti summer this coming March. The Lord is giving us a favor, a touch iti lamis man lang iti dayti nga panawan tayo. Magapuda iti nga lamis iti typhoon nga umumay kung nororayin tayo. And yet we thank the Lord for the good health tunggal maysa. And even for me, iti dayti privilege where I could be with you. I could once more adalam tayo iti sa uti Dios under iti the Christian hiding place. As I try nga panunutan iti pinaka the best nga book or systematize nga adalam tayo, I came across nga the book of Psalms is the best one. When it comes iti realities iti life nga anak ti Dios, the book of Psalms ket isu iti maysa nga napintas nga tartarayan tayo nga libro iti sao ti Dios. When it comes iti panag-worship tayo, the book of Psalms ket isuro na kada tayo no kasatno ti agdayo ti Dios. When it comes to prayer, the book of Psalms ket nabaknang di nga mangisuro kada tayo no kasatno nga kararag kananya ti kastato nga kararag. When it comes iti panakamu iti Dios, the book of Psalms ket napnuan iti doktrina may panggap iti kina Dios ken kinasasino iti Dios tayo. When it comes iti kuna tayo nga panagbiag ti anak ti Dios, the book of Psalms ket isuro na datayo no kasatno nga agbiag nga napuno ken kasatno nga magsango dagiti kapadasan ti biag. And I don't know no manong atawan nga adalan tayo dito But for tonight, I have decided and I prayed much nga dito Psalm. Agrugi dito book ti Psalm, dito ti adalan tayo. Siguro adalang ni dadumang nga maingayon nga timpo nga ada dagiti events where I need to address. Iti basit nga i-cut off, puturan iti series tayo. But I have decided nga iti dito nga nabi every time nga agadal tayo, adan iti basis kan adan di Bible kan surutan tayo no kasatno ti national ay and in the study and inner study iti book iti Psalm. And of course we will go directly iti book iti Psalm chapter 1. Dati di may isang book nga very famous kan very kilala kan amu dagiti amin nga Hudyo. Usually ure dagiti Hudyo nga pamilya basaan na ito iti pamilya and they will let their children memorize this chapter. Tapno mawatan dati Kapapanan na memorize na ito And there ada dagiti suspitsa no sino ti nagsurat ito When it comes to the writer, tay inusar niya po nga nang isurat ito Some writers, some scholars would say ni David when he was giving an advice kini anak ng Solomon. Some scholars could kunada probably ni Solomon when he was giving advice kini Rehoboam. Nevertheless, makita tayo dito kat it is a chapter nga isuro na kada tayo nga agbiag nga napudno para iti Dios. Ada dagiti sulisog ken ada dagiti temptation nga iti panagbiag tayo iti Dios. Ada di chimpo nga may kumpara tayo ti Christian life panagbiag tayo ti Dios kan iti panagbiag dagiti nagdadakas nga ada di chimpo kat kaapal iti biag da. There are times nga masulisog tayo nga ag komentar iti biag tayo kan biag iti hanganay salakan na kuna tayo pipiyada pay handangan ay salakan nan may met ti biag da. The book iti chapter 1 kat it was presented to see and to challenge us to live a life nga makita tayo iti biag iti maysa nga Diyosan nga tao nga anak iti Dios kethan nga kasasayang kinagpayso na ket nabindisyonan da dagiti papalam tayo nga biag dagiti nagdadakas imulagat yu ti matma tayo takitaan nyo na ita papalan nyo. So that was the division iti chapter 1. Kunana iti verse chapter 1 verse 1 to 3 kunana iti verse 1 blessed na dati Bible yu dabatok da kayo nga alaan nyo ti Bible yu. While listening data, kita nyo ti Bible you and let us study together ti sao ti Diyos.
Kuna na jay, blessed is the man who walketh not in the counsel of the ungodly. When he said, blessed, tikat nga sungan di jay ikot. Naragsak. It is a life nga adda ti kapapanan. When the Bible, ti chapter 1, ti Psalm, kat kuna nga, blessed is the man. He's talking about iti life nga adda iti kapapanan. Haan lang nga biyag nga limabas ti daga, kat awanan, di jay lang. It is a life that is filled with, di kuna nga, worth living for. Adda ti kapapanan na dito daga. Kuna na jay, happy, naragsak. Naragsak kapusta amuna iti rason na pengagbibiyag isuna. And kuna na dito sino tinaragsak nga ibagbaga na dito It is referring dagiti anak ti Dios. Kuna iti sao iti Dios, blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly. Nabindisyonan ti maysa nga tao nga haan nga agbibiyag isuna. Han nga magmagna isuna, dagiti pamagbaga, dagiti hanga na Diyosan. Kuna iti so ti Apo Diyos, Apo ijay, who walketh not, inladawan na iti biyag nga, ti panagpagpag na. Panag-hiking, panagdalyasat ti kaskastada idi, awan mo iti bus kan jeep da idi. What they do is, they walk for a long, long mile, inga na dya destinasyon da dya deserto. Kung nati sa ti Apo, day tatibiyag ti tao diti taga. It is just walking dito'y ada tinagrugian na, but there will come a time nga ada ti end na diay. But to a man nga naragsak, kat he is a man who doesn't listen dagiti advice, dagiti ungodly. Sino dagiti ungodly? Referring dagiti tattao nga awan iti banbanur iti Diyos kanyada. There are many people who give advice kada tayo. There are many people who seek advice. But blessed is the man who finds and who looks for the advice dagiti tao nga nadiyusan. The ungodly people doesn't respect ni Apo Diyos ti Biyag. The ungodly people are referring to people who doesn't believe in God. The ungodly people doesn't even respect the things of God, such as it is iti Diyos. The ungodly people doesn't believe iti panangidalan iti Diyos. Tibiyag da kat, I did it my way. That is the verse that tibiyag da. The ungodly people would not even mind iti panunot iti Diyos. The ungodly people doesn't even care iti feelings, kan plans, kan intentions iti Diyos. Iti panunot da, biyag ka din, enjoy mo tiyo kayat mo, kan biyag mo. These are referring to our friends and neighbors kan kakadwa nga awan iti banbanur iti Diyos da. But for a man who is enjoying iti life na to the fullest, a man who would live a life nga han nga kasasayang kat he is a man who doesn't live and who doesn't seek iti advice dagiti ungodly, nor standeth in the way of sinners, referring nor entertain nor have compromise, ang kompromiso dagiti wagas, dagiti dakas, dagiti managpasbasura, dagiti tao nga talagang pagbiag iti madi kun wagas iti lubong. Nagado dagiti advice da, but haan nga usto iti sangwanan ti Dios. Nabindisyonan ti tao when he would seek an advice, he would look for people who are so sensitive iti rikna iti Dios nga haan iturong da ka kanikan na kati advice nga haan nga agbiag nga rebuild iti Dios. Looking for advice iti daga, we need advice and we need people nga mangkuyog kada tayo. And we need not only people, but we need people who are loving and who are so caring and who are so sensitive iti rikna iti Dios. And kunanay jay, nor stand it, nor make a decision nga agpanunot, nga agbirok, to think nga kita na mapanakata dagiti nga tattao, nor seated in the seat of the scornful, implying, entertaining, compromising. For the sake of friendship, for the sake nga kakadwa kayo, you would compromise your stand, iti stand dagiti nga tattao.
Nadagsan diya, kaasi ka kung natisaw ti Diyos. But for a man who would make a stand, who would make a blatant and a courageous and a daring stand to stand for what is right and for what's God's right kanya na. Blessed is that man. His conscience is clear. Nalinis ti konsensya na. And kunara ti verse 2, but his delight is in the law of the Lord. He doesn't go with the advice, the ungodly, nor the sinners, nor the scornful, referring dagiti nauyaw iti Diyos, pilusupo iti Diyos. Apay no apan kadita nagbasak apan kata agdungag ti saw ti Diyos, ada matinag nga bagas. Dagiti tao nga dagiti nga napipilusupo iti pamati. But to a man who wants to live a life nga ma-enjoy na, would delight. But his delight, his interest, his heart, is in the law of the Lord, and in his law that he meditate day and night. His interest is in the word of God. In the law and in the rules, iti tarigagay iti Diyos. And in his law, he meditated day and night. Nalahuli nga tarigagay na iti saw ti Diyos, ti advice ti saw ti Diyos. He understands nga ada tinangat nga itong advice, ada tinangat nga itong sirim nga mabaling nga mangiturong ti biyag na. And he acknowledge nga sino di jay, isu iti Diyos nga namaruswa. Da iti Diyos nga da iti, ada iti manual nga inted na, and this manual kat reliable nga mapagtalkan, and he has given it freely nga basaan tayo. And if a man would take time to study and meditate, panunutan nga usto ito. Ngalan da ito, nga na it would go directly to internal nga body, spiritual life na. Ngalan nga usto, panunutan nga usto. Kung nati sa utiapo, blessed is that man. He is compared to kanana, and he shall be like a tree. Kasla iti biyag na nga may nga kayo nga naimula, iti igit ti karayan. Makita tayo mo't dagiti mula nga iti karayan, nalalang tuda. Dagi marpait, dagi jay kayo, nalang tuda. Why? Dagi jay fertilizers, dagiti minerals, mayan ano ti jay danom, masip-sip-sip-sibugan, so nalang tuda jay. Dagi tati biyag, iti may nga tao. Nga naya sidog, iti saw ti Diyos. Nga naya kapot, iti biyag na, iti saw ti Diyos. And who are these people? He's talking to the Christians. Nga iti biyag ti Kristiyano, nga mangiban-banor iti Diyos. Nga hanang asublian dagiti wagas iti lubong. Nabindisuna ni suna. Adda ti kapapanan iti biyag na. Nada ni suna. Iti ko na tayo nga libro nga mangiturong kanya na ti puno nga kapapanan iti biyag. That is iti sa ti Diyos. He will be like a tree nga lalang to. Gapustada jay aba iti nakarayan. That bring it forth its fruit in its season. Nabungay suna. Nabungay tinapintas nga biyag na. Dito ti may tulong ti saw ti Diyos. Dito ti kasla disturbing launa iti Kristiyano data. Maminano nga mangag ko nga kuna simba dagitahan mat nga makita ti biyag da. To the parent, dagita agasawa, simba mo tita nga asawa ka na, kapapati mo tibiyag na. Dagitan na ko, simba. Nagano din nagsasakit nga mangag nga di ay, nga testimony dagiti ama, concerning iti testimonya dagiti anak. Nga they go to church. They, every Sunday, agpakada dati pamilyada, they go to church, but when they go home, han mo makita piman ti ebidensya. No wonder the family, the mom and the dad, kan dagiti lula na katan nga mamati kanya na. Because their body and their mouth would confess to these people that they're Christians, but their body katanda nga ibabiyag iti kinakristyano da. It happened kin Stalin. Ni Stalin kat may isang diktador nga leader. Kat kunapi man ni Stalin, apay nagmayat iti production kan economy da iti nga lugar, iti saksakupak nga da ito. Kuna na, kita niyo man niya ti sekreto jay, nangibonuso na ti spy, ti dagiti amin nga factory. E nakita dagiti ng spy, nag-report na kani Stalin, tata niya ti nakita, niya ti sekreto nga nagpintas ti economy di jay. Dati ti nakita mi, apo Stalin. Nakita mi nga, kadwaan nga laborers kung nagtatrabaho dagiti factories dito nga lugar are Christians. And every Sunday, they worship God. And when they work iti Monday nga na Saturday, they are full, reliable Christians nga mapagtalkan. And
makita piman ti panagbiag da, ay papati da nga agserbi iti gobyerno, agserbi iti employers da. And that is because of their faith. The leaders has given them permission to go to the churches. And the effect na, napintas nga panagtrabaho na. They makita piman ti testimonya, ti pamati da nga, nabalbaliwan da, nagagat da nga empleyado. And kung nanistan, nuneta ti sekreto. Nuneta gayam ti rason nga konsekreto nga mayat iti biyag jay, testimonyada. Palubos iso da. I will allow iti panagdayo kanyada. You give them something, agdayo da ti Diyos da. The world was shocked when Stalin declared yay because of the testimony dagiti Christians di Chimpuna. Oh my friend, hanyong ibarang-barang ti testimonyayo. A man who is blessed does not only delight listening and reading the word. A man who is so godly, who will live a life to the fullest, is a man who will also embody nga ibiyag na ti sao ti Diyos. And this is what the Bible is saying. Its leaf also shall not wither. Di bulong na, referring di testimonya, napintas ti bulong, nalangto, naka-apresyar. Pagkitam di mulo, nagmayat mo ti pagkalangto na di jay. And whatsoever he doeth, the Lord blessed him. You could see the Lord's leading kanyada. And that is the kind of life iti maysa nga anak iti Diyos nga agbyag iti sauna. Haan nga kasasayang. But for a man, nga kunana to dagiti tatao nga awan iti Diyos na niya tapapalan nyo. Kunana niya verse 4. The ungodly are not so, but are like a chaff which the wind driveth away. Dagiti nga istem iti pagay. Haan mo nga mausar diya, matan nga makan di jay. May isina di pagay, may bulong di jay, may puyot dalang. May puyot dalang. Kuna iti sao ti Apo, dagito'y nagdadakas nga dagito'y, ti kapapanan iti biyag da, itayab tulanan iti hangin. Kat may sumurud da, iti baybay nga kapapoy. Kuna na yung verse 5, therefore, mark this down. The ungodly shall not stand in the judgment. Handa nga maanusan to da ito. Handa nga matakasan iti hukum iti Diyos. Dagiti managbasbasol iti kongregasyon iti righteous. Kung natin sa manguyaw da kada tayo. Iti urnong itanak ti Apo nga uyawan da tayo. Kung natin sa ti Apo. Panangkita yu. Kanapapalo nyo ti biyag da kat nasayat. Han nga kaapal ti biyag da. Gapusta itiragragsak na dito lubong katemporaryo lang diay. Kung natin verse 6, for the Lord knoweth the way of the righteous. Amo iti Diyos. Apay nang iti Diyos. Amo na tiwagas. Dagiti dalan. Kan iturong na dagiti anak na. Ngam dagiti dalan. Dagiti awan ti respeto ti Diyos. Awan banbanur ti Diyos kanyada. Awan ti importansya na ti sao ti Diyos kanada. They shall perish. Dusaan ni Apo iti biyag da. Oh my friend. We thank the Lord nga pinagbalin na tayong anak na. Sometimes we compare our life ti life dagiti tatao nga awan ti banbanur ti Diyos kanyada nag-asinso ti biyag da. Their happiness is just for a temporary diti daga. Nung ti sukat na diay kat eternity nga panakadadali impyerno. Oh, how blessed are you. Much more when you surround yourself with godly people. Much more when you surround yourself iti tao nga na Diyosan. Preachers, godly Christians who will guard your spiritual life. Much more when you give attention iti sao ti Diyos. Listening, reading. Much more when you meditate. Hanla nga nagdungag kat nalpas. Panunutom anya ti aplikasyon na dahi ti panagbiag ko. Kasatno nga ibiyag ko dahi ti panagbiag ko. Kung nati sao ti Apo, blessed are you, my friend. That is the lesson. It is Psalm chapter 1. Oh, my friend. The blessed, the happy, worth kind of life. Iti anak iti Diyos. Is written dito nga han nga kasasayang. Nagmayat ti agbalin nga anak iti Diyos. Isong anuhaan mo pa nga inawat ni Kristo Jesus nga manubot kan mga isalakan mo. You are missing the most important person in your life. That is God. There is no happiness iti biyag mo.
And I saw a lot of young people living in misery, miserability biyag, empty the life da. Because agbiabiyag da diti daga. Nga awan niya apodus ti biyag da. Oh my friend, look at chapter 1, it is on. And it points you the blessed kind of life nga agbiag amay ngayon ti pamilya ti Diyos kanagbiag para kanya. God bless.